Жұмыста нақты дерек пен дәйекті басшылық қалатын тарихшы ретінде президент сайлауын биыл өткізу уақыт талабы, дейді оралдық өлкетанушы Жайсаң Ақбай. Мемлекетіміздің ұзақ мерзімге арналған жоспары бар. Бұл стратегия елімізді ғаламдық қауіп-қатерден сақтап, болашағымызды баянды етуге бағытталған. Сондықтан ел халқы жаһандық дағдарыс өршімей тұрғанда алға қойған мақсат міндеттерді іске асыру жолында топтасуы тиіс. Мен де сол халықтың өкілдердің біреуімін, қолдаймын, сайлауды өткізу керек. Қазақстанның экономикасының болашағы үшін, ұрпағымыздың болашағы үшін